Bungwe loyendetsa zisankho kuno ku Malawi la Malawi Electoral Commission MEC limenena kuti mawa pa 10 January 2025 ayambe kalembera owonjezera kuti anthu amene sanalembetse akalembetse mukaundula wa voti. Ndi zimene zidziwika kuti akuti mawa sizitheka koma iwo MEC alengeza tsiku limene adzayambe kupanga ntchito imeneyi. Ndi zifukwa zake akuti iwo andithu alandira data yanyiwani kuchokera ku bungwe lolembetsa anthu kuno dziko la National Registration Bureau ndi akuti afuna imaka analyze data imeneyo ndipo akamaliza ayamba kupangano kalembera. Ndi pano ndi pa Nyasa Voice Box makhala pano ndi anthu osiyanasiyana amalankhulapo nkhani zokhudza ndale kuyendetsa kuno kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi pano tabwera ndi Samuel Wala amene akuti ili ayi ilitu ndi bodza la mkunkhuniza. MEC alephera kuyamba kaundula la mavoti chifukwa chokuti mafuta kulibe, kuti anthu amenewa akafika kumadera osiyanasiyana akalembetse anthu zinthu ziru zimafuna mafuta a galimoto, amafuna kuti ayende ndipo magalimoto amenewa sayendera madzi amayendera mafuta. Ndi MEC asaname kuti ayi kupanga analyze data nkhani yavuta apa ndikusowa kwa mafuta, ndipo zimenezi zikuchitika chifukwa Amalawi tinasankha mtsogoleri opanda nzeru. Ndi nkhani imodzi pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Samuel Wala akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo kalemeza chonde mayika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Yes, comrades, good evening, everyone. I can say good afternoon, everyone. No, comrades, Malawians, nakandikunena kuti Malawi tinasankha mtsogoleri wopanda nzeru ndiye chakwera. Ndikubwereza, tinasankha mtsogoleri wopanda nzeru. A blameless leader. Yemwe saziwa china chilichonse ndipo tisazabwerezenso chonda Malawi ndagwada. Tisazabwerezenso kusankha anthu ngati achina chakwerawa. Malawi muno. Tizafa chopolama mmene amanena Julius Smith, tizafa chopolama. Ndaona panopa lero ndangowerenga message from Malawi Electoral Commission apanga postpone program yawo an exercise yomwe imene kuti iyambe lero pa 10 kuti anthu ena ayambe kulembesanso mukaundula wa zisankho. Koma zifukwa apereka MEC zaboza, zifukwa zenizeni ni nkhani ya fuel kulibe. Magalimoto MEC amayendera petrol, sayendera magazi, sayendera mchenga, sayendera madzi. Koma zifukwa apereka inde mwina za office kwawo pacha boma lathu la Chakwera ndira boza. Nkhani ilipo apa MEC angona chilungamo kuti chavuta mafuta kulibe. Otenga ma officers kukaika madera omwe kuti akhale chisankho atalipangiza chisankhozo. Komanso anthu kukwera galimoto ngati ali ku Blantyre afuna kalembese ukalonga sangayende chifukwa mafuta kulibe. That's the fact. Kwa zoma na maboza ati aipalisa zina afuna pangi hai mbutesu zabotsi. Mafuta kumalawi kulibe. That's it. Ngati mafuta kulibe chisankho singapanga. Zulo nanena zulo kuti mafuta amenewo ayimisa boma. We should just declare a state of emergency. Ngakhale kusha declare state of emergency pamukhala njira yake. Kwa nati Africa panopa already we're in the state of emergency. We don't know who's controlling us. We don't know what we have. Zinthu zomwe tili navo zikhoza kupita pasogolo mwa watu. Kukhala ofewa tilibe kumalawi, mafuta tilibe, chakudya tilibe, mitengo zinthu zingokwera. Pozafika September tikafika koma mwina zisankho zikalakhala mwina May tikanakhalako bwino. Koma na ku September ako tizikavota chilibe chakudya, tilibe mafuta, tikavotadi, tizavota. So comrades Malawians, me sinimabwera mbuyo. Achakwera achakwera ndi MCP hayi. Ndaona anthu ambirimbiri akuti kana ali kumbali loji awupangana Orienti kuti apanga bwanji azigwira bwanji ntchito zosiyana-siyana anthu amene anasankhidwa MCP convention. Anthu ndambiri kwa basi. Ndemwe anthu onse achambiri palibe wanzeru yemwe angazuzula Chakwera. Yotanza nzeru. The whole team yomwe inasankhidwa convention. Palibe wanzeru yemwe akuona zofoka za Chakwera. Basi wote anasankhidwa convention, they cannot blame the president. MCP pena pake kuchipani cha MCP kaya sindikuziwa kuti chichitikani chani makamaka. I wonder why this party MCP, how it is working towards developing this country. Some of the things that tukudabwa kuti maina anthu ofunikira kula anthu otanapita school bilubilu akuchipani cha MCP. But this man alibe nzeru, president wao alibe nzeru akulephera kumuthandiza chifukwa chani, and they need a vote. MCP ausha campaign for Chakwera kuti azawina zisankho za 2025 pamene akuziwa kuti alibe nzeru Chakwerayo. Chimene akulimbikira MCP ndi chani? Ndi chani chona MCP yakulimbikira? Chakwera nene na bwino ndikakhala pa mu office zaka ziwiri ngati sinzapanga bwino ndizapanga design. Chakwera sana shi design yetu ya mavuto akushakuonekeratu anamba mavuto Chakwera 2 years ali mu office mavuto namba kale kwaona. He has never designed. And what happened, what pains me most,
chimandiwa kwambiri chokuti Chakwera sanapange resign, even vice president wake sanapange resign, koma the vice president wake weniweni tinamsanga imozi pabad paper anomwalira pangozi ya ndege. We don't understand. When you can connect what I'm saying here, it's quite painful really. Psychologically, it is quite painful. Achakwera anaka noti azapanga resign. Anena nawo kuti ine ndikalephera kuendesa bomaji. Ngati zimene ndapanga promises zakwanisa, ndizapanga resign for 2 years. And what happened after 2 years or within 2 years? The vice president died. Chake chachitatu basi vice president kumwalira. Just imagine. Ndio ukhoza kumwalira kuti chani. Akanapanga resign nthawi ya 2 years. Bwezi Chilimali wa moyotu atakhala pa mpando paja. Chilima kanakhala wa moyotu. Achakwera kanapanga resign pa 2 years. Koma ukakamira pa mpando wa Chilima, amina Chakwera kukakamira kukhala pa mpando. Look now the position that we are in today. Tikuvutika tu. Sana pange resign Achakwera. Mavuto onse watikuwaona. Achakwera yo pansi pa mtima. Amaziwa yo Achakwera kuti do kanika. He knows that is a failure. Mukati muone zero when Zana mena wapanga address the nation. You could tell this man is accepting that he has failed. Akuvomera Chakwera kuti walephera kukwatisa zina ndi zina. Akuti akutuzwa chitupya. Zitupya zimene anazipanga ndani. Aya aboma la kale. Ihayi. Zazitupya zo ifamala iti maziwa kale. Kuti kuli mavuto, DPP ili ndi mavuto. Yatipasa mavuto. Mavuto achati mafuna zitupya za iye atuzule within 100 days in office. Sana tuzile. Within 2 years. Ukalepa utuzwa zituzizo matuvi yao. Akanapanga resign. Aikepo anzachi. Mwina Chilimata akanatuzula mauje na mene wawatu. Akanatuzula. Ndepa nopa zituzo zimene unenazo akaninji kamata akanjinji. Akanjinji aja panopa aliposeponse. Angogwira pena paliposa akanyinji amene wa. Zotupa panopa ndeziko lati ndeli nazo zambiri. Zina zili mkwapa, even kumaliseje zina ziliko. Zotupa zambiri Achakwera sangazi pange zimene. Mwinaso naoso zotupazo alinazo mutu mwaomu. Chwa mene zikwenda zinthu hapa. Aliyese even a president otuzu dokotalayo otuzula zitupyazo. Nazo zitupya alinazo. Natuzula bwaje. Chikakhala ipa chituzicho chotupacho atuzula bwanje Achakwera. Gusogole ku president mwinaso nazo zotupa alinazo. So akauti wo ali too smart. Sakana khala ndi zotupa ya. Bweza uganza bwino ngati munthu as a normal politician, as a normal leader. Kwa Achakwera zitupya alinazo mutumu. That's why even zoyankhula zawo panopa paibe mina kuwasatira bwino. So comrades, this is what I can just share with you. You have to understand kulephera kwa Achakwera kupanga resign within 2 years in office. Akulephera ndizimene tikuona paisi. A vice president anamwalira. Komanso report ya ndege sikuveka bwino. Komanso zambiri ziyenga chule. Kwa zofera soni zokuti program ya MEC yomwe yofunika kwambiri. Chwa imene program ya MEC ndimene tachosera Chakwera boma pa 16 pa. So ngati zinthu zikubwera mbuyo ndoti chisango chathu tikandi pressure. Ma program sogoloko MEC ikani ma pressure ambiri. Anziko zapangisa kuti siku la zisango azasinthe from September maybe to October. Akapanda uzigwira bwino Chakwera. Chakwera samaona zimene zizi. Is a person who does not see such type of things. And anthu omwe samafuna azimva zimene tikuyankhula ife chonchi ya. So comrades, Malawians, what I can share with you is nkhani ya MEC asamame maboza. Nkhani ni mafuta kulibe. Gamoto za MEC ziyenda bwa mafuta kulibe. All the free stations in the country are dry. Nde muyendesa bwa. Ziyenda bwanji zinthu. Without fuel. Muyendesa bwanji zinthu. Without fuel chichofuna kwambiri. So comrades, samana mizana papa kuti ameki azoleso kunena chilungamo. Koma boma asamana mizeso ameki kuti asina maboza. Nkhani kulibe petrol, kulibe diesel. Yota mastaff ameki kapena zato kwa granchito yakalembera kuti angapite kumalo kwawo kwa granchito moyenerera. Komanso ma generator awo amaenda petrol kapena diesel. Therefore, nkhani ya MEC izakhale kuti azinena kuti ayi pazina ndizira zofunika apange nkhani ndi mafuta. Thank you. Good afternoon.